aphrangsi press ik atum aphan sitame nelitum akero pilo. Pini apor nelitum Nilip so-arlo asong asai hem along pi apotsi pherangke amei kepha ma pu tangte, atumi apor sitame nelitum Nilip arlok along kesung hektik akangting angbong kedo ahut nelitum lapuson akesung chetonglok apot nelitum ahin pen sitame nelitum Nilip so-arlo asong atum ning duk parpiklo, athe nelitum Nilip along lapu haihai akesung kachetong nangkok kopi apot ma lapu tangte nelitum methang ehem erit pen danglok, tovar lapen school kave pen danglok nelitum akesung kachetong nang. Lahai aphuthak nelitum arni ke-ong-ong ako pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council kejapon Doctor Tuliram Ronghang sir lapen Assam government lapen state government asor aphan sitame nelitum penang an arni pen lahai a-message ke nelitum pale bomlo. Karbi Anglong along atok ano school pen danglok langme hem rit tovar kadokave sitame kave dopiklang pu sitame alanglitum ke development, development dolo Karbi Anglong along ke pu kadokave along news pen danglok pirthe adang along kepacheta. Lahai ke pini asonson, atumi asonson akesung along abang koson a-development ma, labang nelitum karju kangtung. Lasi mantu pen lone sitame labangso akesung kachetong nangver lapu tangte nelitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council keja atum, Council anghoi kangni atum, alanglitum atok ano arep arai kelangle pen ajok tovar ave, gari ave, lapen school ave. Lasi nelitum aphan komantusi lahai hai akesung pen nepejokji ma, labang ke nelitum isi labangso channel pen nelitum alanglitum aphan chorju ingtung. Lasi sir, nelitum akesung ke aphong aphong ave ave, Borpung asor, Tarapung asor, aphong aphong ave ave, gari ave, lang ave, me ave, hospital ave, school kecharli ahem ave, aphong aphong alanglitum pen kachiningri, asi asi a-channel along pen nangli ingno nangpele tanglo seta pi apotsi laso akesung pen nangli pini an sitame nangli langdamdedet ma, labang nelitum ahin pen ning duk parpiklo. Lake nelitum Nilip angbongsi aphong aphong kesung nanglo, lapen Nilip det kalilo, lason thakthak kave adim ke nangli atok ano langlang pachetang nangji apotlo. Lasi sir, nelitum jasemet pini apor yok sitame atumi kesung nangkok ke pi apot ma pu tangte school kave ajoinelo. Rosmi Terangpi abang sitame alangli rong along school kave pen ajok alang heloving adim dak Dolamara arlok an sitame labangso school ajoine pen alang vanglo. Sitame la kevang un ahut alangli kopai kelangno pen ajok labangso pirthe pen Dilip Rongphar abang cholangremdetsi lapu-an akesung kethe, lapu-an kachenek kaholo, so-arlo aphan aman avepin, apeng avepin ke pumat pivirdet an ke lake nelitum ning duk parpiklo. Lasi isi abang ke Autonomous Council asor aphan sitame akoi pi ingtung duklo, benda akoi pilo. Lahai ke nelitum aphan nangkelang kepangkre ajoinelo. School le dokok asonte laso so ladak an vangvedetji apotlo, apran dam nangnedetji apotlo. School le mesen asonte ha methang arong si lahai school ta chidunsi alang kethe keding along an sitame a-ot adur kedodunji aphan alang charli longji apotlo. Lasi jasemet non abang ke aphong aphong kesung nang ke lake so-arlo atumsi chechak nangbomlo. Lasi aphrang sitame nanglitum athengno Assam government lapen state government along an sitame nelitum aphong aphong labangso memorandum kepibomlo. Athe nelitum justice long nangji, so-arlo aphan lapuson keber kachenek kaholo ke nelitum chechakji, laso justice long nangji pusi aphong aphong nelitum memorandum nangchopilo. Sitame non pu arni sitame nanglitum ano kangthong ason cheplangdet, nelitum aphan so-arlo atum aphan aman nangpiponpedet pusi nelitum ahin pen ning duk parpiklo. Lasi labangso a-Dilip Rongphar aphan sitame non penang 2024 aningkan ke kechengsi lo. Non kechengsi achiklo pensi labangso kesung ke nelitum chetong nanglelo so-arlo atum. Lasi labangso pinso aphan jongsi nanglitum ahin pen kopine asai kemesen nangdengpiponpe, lapen labangso asopo aphan, lason a-ot kelangno apinso atum aphan pivirve, lapu tangte akaprek kaprek atum sitame lapusonsi ane thebompo, lapusonsi charlibompo, lapusonsi ansose alangtum ane kachepathe pen hala keklem kedamtang atum aphan ke thangta vipon thekthe, non netum le choklem sitame nanglitum nelitum aphan thangta nangvi thekthe. Chiklo jonthom jail bengpo, chiklo jonphli jail bengpo, puthot nanglo thuplot. Ako kachomatha ke lason thakthak, ako angtar nangkeklang ke lason thakthak. La pi apot ma lapu tangte nanglitum central government asor sitame nanglitum ardi kepipe apotlo lake so-arlo aphan. Lapusi nelitum ke ning duk parpiklo. Lasi pini labangso channel pen sitame nanglitum along kadokave aputhak along sitame nanglitum aphan choningri parpiklo sir atum. Lasi non pen abangke nelitum aphan labangso kesung pen ipejok non nanglitum kipu ateng le putangte so-arlo atum aphan jakong pitu, Beti Bachao, Beti Padhao pu. Laso a-slogan ke konatsi kangbodet ma pini ke. Laso apotsi nelitum ning duk parpiklo, la non ningkan 2024 pen kecheng achiklo pen masi labangso kesung nelitum chetong nangkoklo. Lasi hai hai kadokave aputhak nanglitum sitame ardi ne piponpo pusi nelitum ahin pen choningri parpiklo labangso channel pen. To aphrangsi media kepi kehai itum aphan choro parpiklo, pathe pimani itum inglong arat kesung thektik. Mek jang longle, no jang longle pin, anut anut kithi, ahi ahi kithi. Chinso meme ma, apei keduk, apo keduk, osomar keduk, apra keduk, lasonsi plang tangdetlo. Lasi la non laso oso kithi, oso kithi, lo kacharli along, laso Dilip Rongphar kachindek pen ajoine. Laso tovar kave pen ajoine, laso keduk pen ajoine, kesung pen ajoine. Mekkri, meklang, mejang longle, nojang longle, cho longle, ju longle. Labangso oso kithi, labangso oso aphan chidun nang. Ajo pupe, phelo pupe. Netum la-an kesung, la-an keduk, netum inglong arat, inglong lo, heloving hi pen nam te helo, hi pen nam te helo. Nampi namdur te keng nar da do. La-an ajo pen school kedun. Lasi ning duk nangliphan choningrilo, sir, CEM Doctor Tuliram Ronghang sir, nangliphan nangchoningrilo sir, kardom nangchoningrilo. Athema sungpiklo nelitum. Lasi kedamtang anta nangli langlo, ahi hedet detlo, seta pachikom kelang. Dolang ho sir ho, dolang dei. Dolang apotsi nanglitum non prapjin pen nanglang anu biding dap laso school. Tovar ko-ansi heno ma, habit ko-ansi kethe ma, nangli prapjin pen nanglang tha. Laso oso kithi ajoine, laso oso osung ajoine. Ko-an one prayer atum chethangdetlo, ning duk chethangdetlo, ning oi chethangdetlo. Pen labangso oso aphu bok oso pu asonte Arnam lo puji, bonsita pirthe monit aphan kachinek apotsi ning duk thetang. Labangso oso aphan kopi kompar abha aphu tarlok tong do pone. Arleng kethe ta man pone, doctor ta man pone, chongda nangchot pone, laso oso aphan api apo chelangji, api apo aphan chelang nangji, laso aphansi kemang si kedo apei atum apo atum. Monit osomar thelote nangpalangji pusi kechopathe. Bonsitame non ke monit aphan chinek boplo. Apot laso school kave ajoinelo. Lasi aphrangsi nangliphan CEM sir, nangliphan choningri parpiklo. Netum aphan ejinso tha, lapen nangrap tha, labangso oso aphan ta ejinso tha. Labangso oso ajoine nangtum prapjin pen tovar ta pitha, laso oso pen ajoine school ta pitha. Pitha, mo kaprek akesung sitame. Mo nangtumsi nong ta jumepo, sir, nangchoningrilo. Council keja atum an aphan ta. Lasi lam ningje ta la-an vetlo. Ning dukpik, ning oipik khangjang ho. Pusi lam ta ningje thekdetlo. Ningje bom te, mekkri si keklopo. Herai athana thekthek asonpo netum ke. He so-arlo asong ta nangthan choningrilo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.